Naaiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo dongh wuov zanc-zanc caux jienv yie mbuo yiem naaiv, bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx yaac mv ndoqc jiex ndaangc oc. Tov Ziouv tengx jienv bun mbuo maaih ziangh hoc aengx maaih maengc mingh wuov douc weic hoqc Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou gorngv taux Ziouv nyei waac naaic benx i maengc nzuqc, gorngv mingh gorngv daaih lomh nzoih duqv zorc, yaac benx gorngv-njaaux gorngv-hemx mbuo, zorc mbuo dongh wuov mv horpc zuqc zoux nyei dorngx. Se gorngv mbuo maaih hnyouv ngorc nqaatv nyei mienh, mbuo mv dingh liouh nyei hoqc, mbuo ziouc gunv zoux gunv duqv zorc longx jienv mingh. Gorngv taux naaiv nor, mv douc hnoi Janx zoux jauv, zorc jauv. Janx zorc jauv nyei ziangh hoc mbuo za'gengh haiz la'nyauv nyei, kouv nyei, weic zuqc jauv ninh mv mbienc, cie yaac camv. Mingh dangh ndaamv-jauv daaih mv haih mingh aqv, zaeqv jienv ndaamv-jauv manc-manc manc-manc tuix jienv mingh hnangv. Mv baac se gorngv yietv zorc ziangx daaih, jauv jangv nyei, siang nyei, jauv nzueic nyei, yuonh nyei kuh yangh nyei oc. Mbuo mienh nyei maengc se hnangv nor, zanc-zanc oix zuqc zorc jienv. Ih zanc mbuo buatc zorc liuz norm dorngx longx aqv. Mv baac aav dangh mbuo aengx hoqc jienv mingh, mbuo aengx buatc ganh norm dorngx. O, norm dorngx yaac horpc zuqc zorc dangh. Naaiv se mbuo baamh mienh. Mv maaih haaix dauh gorngv, O, yie zorc ziangx loh, yie longx nzengc aqv loh, yie dunh yunh nzoih nzengc aqv loh, yie mv zuqc muangx, yie mv zuqc hoqc, yie mv zuqc hiuv aqv. Mv maaih haaix dauh ndongc yie haih, mv maaih haaix dauh ndongc yie guai. Yie naaiv benx yietc dauh dongh wuov zoux kuv auv, zoux kuv maa, zoux kuv jueiv, kuv dorn. Mbuo mv haih hnangv naaic gorngv. Se gorngv haaix dauh gaam duqv hnangv naaic gorngv, bun cing gorngv ninh hlo nyei jauv, ninh hoqc hiuv nyei jauv, ninh nyei siang-cong-mengh ziouc dingh mi'aqv, ziouc gangh mi'aqv, nyanv mi'aqv, ninh duqv mbuo naaic hnangv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc maiv dingh liouh nyei hoqc jienv mingh, mbuo taux haaix oix zuqc aengx yangh jienv mingh wuov douc. Mbuo mv dungx buangv hnyouv buangv eix dongh wuov mbuo hoqc taux Ziouv nyei jauv. Mbuo oix zuqc zanc-zanc maauv taux hoqc nyei jauv. Hoqc liuz zuotc jienv zoux, zoux nzunc mv duqv aengx zoux nzunc, zoux jienv mingh, zorc jienv mingh, jaiv jienv mingh. Diex hnoi hnangv haaix ninh zungv gunv zoux gunv longx jienv mingh. Mbuo ganh mangc gaax ziex nyungc gong, mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo zoux, mbuo haih ganh nyungc orqc. Dangh mbuo hlo daaih zoux aengx haih ganh nyungc. Ih zanc mbuo gox daaih, mbuo zoux gauh mbiaangc mi'aqv. Mv nzunc mbuo haiz mv aqc aqv. Mv baac fu'jueiv ni, fu'jueiv naaic mv gaengh zoux jiex, fai ninh mbuo kuv jaang jiez gorn hoqc zoux hnangv, ninh mbuo ziouc zoux mv mbiaangc. Camv nyungc ninh mbuo corc sopv nyei, corc naanh nyei. Mbuo domh mienh mangc fu'jueiv zoux gong naaic, ziex nzunc mbuo zungv haiz haaix jangx nyaac sietv gau. Mbuo za'naaic mangc mv jiex mueic nor, mbuo ganh za'gengh zorqv daaih mbuo ganh zoux nzengc mi'aqv. Naaiv se mbuo gorngv taux zorc fai hoqc jienv nyei jauv orqc. Ih hnoi mbuo mangc gaax cong-mengh waac gorngv nyei kuv auv. Aav dangh mbuo gorngv taux deix jauv orqc. Ih zanc naaiv mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv fu'jueiv yiem hlaax fai gu'nguaaz yiem hlaax. Gu'nguaaz yiem hlaax se dongh wuov kuv jaang duqv daaih nyei siang-gu'nguaaz, mv gaengh buangv hlaax orqc. Naaiv benx nyungc waac-beiv. Se gorngv mienh gorngv yie fai zoux haaix nyungc bun yie, zoux daaih haaix jangx yie mv hiuv nor, yie haih gorngv, yie mv zeiz fu'jueiv yiem hlaax, meih gaav laaic zoux yie mv hiuv. Se yie mv zeiz gu'nguaaz dorn faix nyei, kuv jaang ndortv ndau daaih, yietc nyungc yaac mv bei se mv zeiz. Meih gorngv naaic yie hiuv nzengc wuov nyungc eix leiz wuov. Mbuo daaih daaih beiv taux gorngv maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh. Mv baac mbuo gorngv yie maiv zeiz fu'jueiv yiem hlaax. Dongh naaiv nor bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo hiuv nyei oc. Meih gorngv haaix nyungc naaic yie hiuv nzengc oc wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mangc gaax mbuo muangx diuh nzung ndaangc orqc, liuz dangh mbuo maanc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie qiemx zuqc meih, doic yie maiv ga'hlen, zuov jienv meih heuc yie tengx, yie gengh a'hneiv tengx meih. Mbuo zoux mienh sai za'gengh kouv haic. Meih qiemx maiv zuqc yie, yie yaac gengh qiemx zuqc meih. Laengz zingh meih nyauv ndaauv haic, dongh hnamv hnangv haaix, meih gengh bun hnyouv yie buatc. Mbuo nyei mienh sai, duqv Ziouv Tin-Hungh ziux njang, bun laanh hnamv laanh, yaac tov Ziouv gauh jaa-dingh. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh ceix mbuo nyei jaa. Mbuo yaac zuqc hnamv hnoi jaa, yaac hnamv i bung mienh muoz. Yie laengz zuov jienv daanh faanv mbuox yie, laanh qiemx zuqc laanh, mienh sai cingx daaih maiv waaic. Laengz zingh meih nyauv ndaauv haic, dongh hnamv hnangv haaix, meih gengh bun hnyouv yie buatc. Mbuo nyei mienh sai, duqv Ziouv Tin-Hungh ziux njang, bun laanh hnamv laanh, yaac tov Ziouv gauh jaa-dingh. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh ceix mbuo nyei jaa. Mbuo yaac zuqc hnamv hnoi jaa, yaac hnamv i bung mienh muoz. Yie laengz zuov jienv daanh faanv mbuox yie, laanh qiemx zuqc laanh, mienh sai cingx daaih maiv waaic. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux kuv auv. Kuv auv se hnangv deix nor se daaih funx kuv auv. Mbuo ganh funx fai mienh funx, haaix dauh mangc mbuo se benx kuv auv. Mbuo nyei m'jangc dorn ceng gorngv mbuo benx kuv auv fai? Fai mbuo laangz zaangc nyei mienh ceng mbuo fai? Fai aeqv, mbuo ganh ceng mbuo ganh? Mbuo ganh ceng mbuo ganh nyei mienh, mbuo mienh gorngv, mienh ceng mbuo weic yietv, mbuo ganh ceng mbuo ganh aeqv, weic jiex nqaih cietv. Bun cing gorngv mienh ceng mbuo nor se longx nyei, zien nyei, yaac horpc nyei. Mv baac da'faanh mbuo ganh ceng mbuo ganh nor se benx mv yaauc nyei sic, mv benx nyei sic, ninh mbuo se daaih hnangv naaic gorngv orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv taux kuv auv fai ziangh horngh nyei auv se hnangv haaix nor. Yiem naaiv Cong-Mengh Waac 12 zaang da'4 yiemc, Ging-Sou gorngv, ziangh horngh nyei auv se hnangv nqox nyei ningv, mv baac maiv hiuv duqv nyeiv nyei auv se hnangv zoux bun ninh nyei nqox nyei mbungv latv. Mienh muoz-doic aac, ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv se yiem haaix norm dorngx ziangh horngh? Gong-bou nyei jauv ziangh horngh, hiuv duqv liuc leiz, hiuv duqv mangc, hiuv duqv goux hmuangv doic, goux m'jangc dorn, fai maaih domh mienh nor caux jienv domh mienh goux, haih goux fu'jueiv, haih liuc leiz nyanc hopv, liuc leiz lui-houx, liuc leiz biauv, sung nyei, nzueic nyei. Yaac ziangh horngh nyei se yiem duqv cing, nyanc duqv cing. Mbuo mv la'guaih zoux mv benx nyei sic, fai maaih hieh hnyouv zoux daaih hoic mbuo nyei m'jangc dorn. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv, dongh nyungc auv Ging-Sou gorngv ninh se hnangv nqox nyei ningv nor. Ningv se yiem haaix? Ningv se daaih ndongx jienv mbuo nyei nqorngv zeiz nyei saah? Ningv naaic benx nzueic haic nyei ga'naaiv. Da'faanh ninh mbuo saaix haaix nyungc, saaix sieqv nzueic fai saaix zoux haaix nyungc yaac baac yietv duqv daaih nor, da'yietv dauh ninh mbuo bun ningv ndongx jienv. Ningv se maaih la'bieiv-zou, la'bieiv-jaaix, maaih ziex nyungc ga'naaiv jaaix nyei yiem jienv naaic. Benx nqox nyei ningv naaic bun cing gorngv ninh zoux nyei sic naaic puix duqv nqox ceng ninh, puix duqv nqox taaih ninh, dorh ninh daaih benx ningv ndongc jienv m'nqorngv. Bun cing gorngv mv dauh m'jangc dorn ninh haih taaih duqv ninh auv jiex se weic zuqc ninh auv se benx ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Liuz, ninh dorh daaih zorng jienv ninh ganh. Ninh mv zuqc bingx, ninh yaac mv zuqc nyaiv mienh camv, weic zuqc ninh auv se ziangh horngh haic. Mbuo zoux hnyouv mbuo longc hnyouv nyei zoux nor, mbuo nyei hnyouv mbuo za'gengh hietv dingc wuov norm dorngx liuz mbuo gengh longc nzengc hnyouv zoux nor, ziouc zoux duqv cuotv. Mv baac maaih deix mienh hnangv deix nor, mv maaih hlen hnyouv zoux maa, mv maaih hlen hnyouv zoux auv, weic zuqc mingh saau gau laangz jiex in daaih. Nzuih naaiv kungx oix mingh hnangv, yiem mv jienv. Biauv nyei mienh hnyouv sie, mbuo yaac mv lorz. Biauv nyei mienh zungv lorz mv duqv lui-houx zuoqv, mbuo yaac mv mangc. Biauv nyei mienh maaih lamh mun, mbuo yaac mv coiv. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo haih bungx guangc bungx namx. Da'faanh haaix dauh zoux auv nyei mienh maiv nangc yiem biauv nor, nzengc-nzengc ninh mv liuc leiz taux hmuangv doic nyei jauv lorqc. Ninh kungx mingh mangc ga'nyiec nyei hen mbienx sic hnangv. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv mv dauh ziangh horngh nyei naaic hnangv nqox nyei ningv nor. Mv baac aengx maaih yietc nyungc auv se mv hiuv duqv nyeiv nyei auv. Mv hiuv duqv nyeiv nyei auv naaic mbuo hnamv daaih hnangv deix nor. Mv nyungc auv naaic nzuih baengx henv nyei, waac huv camv nyei, zoux sic daaih mv hiuv duqv nyeiv, cuotv ndorm laangz mingh gorngv waac baaic nqox nyei hmien, baaic fu'jueiv nyei hmien, zoux sic maiv hiuv duqv haangh aiv, zoux sic daaih mv hiuv duqv leiz. Maaih deix corc mv ziangh horngh, mv daan mbuoqc naaiv ninh mbuo aengx mingh zoux mv benx nyei sic. Nqox yietv mv buatc fai nqox yietv piatv gu'kuotv mingh, ninh haih maaih hieh hnyouv zoux mv ziangh horngh. Dongh mv nyungc naaiv Ging-Sou gorngv zoux bun ninh nyei nqox nyei mbungv latv. Weic haaix diuc mbungv haih latv? Weic zuqc ninh mbuo gorngv taux ndau wuov ndie-sai naaic ninh mbuo gorngv da'faanh mbuo mienh nzauh jiex ndaangc, hnamv camv jiex ndaangc, mbuo yietv maaih hnyouv nyei baengc liuz nor, mbuo nyei mbungv naaic ninh ganh haih hei, haih latv, haih huv. Maaih deix mienh ziangh benx hieh baengc nyei ni. Mbuo yietv mbungv yietv mv henv liuz nor, mbuo mv maaih qaqv zoux haaix nyungc ga'naaiv. Hnangv naaic mv dauh m'jangc dorn oix henv nyei fai oix butv baengc, naaiv se yiem mbuo zoux auv nyei mienh zoux nyei sic. Ninh ziouc haih zoux bun mbuo nyei m'jangc dorn benx haaix nyungc mienh. Mv baac se gorngv mbuo samx mangc nor, mbuo buatc gorngv mv deix i nyungc mienh, mbuo naaiv seix zaangc mbuo zungv buatc nyei orqc. Ziangh horngh nyei auv caux mv hiuv duqv nyeiv nyei mienh, i nyungc zungv juangc jienv laangz yaac maaih. Maaih deix mbuo buatc jiex, maaih deix mienh buatc jiex. Ziangh horngh nyei m'sieqv dorn se benx ceix ninh ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Mv baac hngongx nyei mienh, hngongx nyei m'sieqv dorn, ninh haih longc ninh ganh nyei buoz caeqv ninh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, oix zuqc ninh caeqv njiec nzengc daaih. Weic haaix diuc kungx gorngv taux m'sieqv dorn ceix jaa-dingh fai caeqv jaa-dingh? Weic zuqc mbuo yiem biauv goux mangc hmuangv doic fai ndorm zinh nziouv hmuangx mangc taux ziex nyungc mienh hmuangv doic jiem zuqc nyei jauv, nzengc-nzengc camv mbuo m'sieqv dorn. Hnangv naaic oix zoux longx fai zoux ciouv se yiem mbuo. Mbuo haih ceix mbuo nyei jaa, mbuo nyei jaa ziouc wuonv daaih. Mbuo mv haih ceix nor, mbuo nyei jaa ziouc hei jienv njiec. Dongh mv deix muonc nyei sic ziex nyungc mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc dingc, oix zuqc longc fai mv longc, maaih fai mv maaih, zorqv daaih fai bun mingh, naaiv yietc zungv mbuo oix zuqc tengx, mbuo oix zuqc zoux. Mbuo mv hiuv duqv gorngv m'sieqv dorn naaic za'gengh maaih ndau wuov hatc maaz yiem biauv gu'nyuoz camv nyei. Ziex nyungc naaic, m'jangc dorn gorngv hnangv nor, mv baac se gorngv m'sieqv dorn buatc gorngv maiv horpc zuqc hnangv nor nor, ninh mv zoux. Ninh mv zoux liuz nor, m'jangc dorn yaac mv haih zoux aqv. Zoux zoux mv taux haaix. Yiem m'sieqv dorn gorngv oix zuqc zoux fai maiv zoux. M'sieqv dorn gorngv nyei waac yaac za'gengh gauh zien naaiv. Weic zuqc yie gorngv taux maaih buonc janx nor, yie mingh caux ninh mbuo zoux gong. Ninh nyei auv mv baac mv nongc maanc leiz haaix nyungc lorqc. Mv baac ninh auv naaic hnamv nyungc naaic ninh gauh hnamv duqv tong. Ninh yietv mangc hnangv ninh hiuv mi'aqv gorngv, mv norm dieh horpc zuqc yiem haaix, mv norm dangx horpc zuqc hietv haaix norm dorngx. Ninh nyei nqox za'gengh zueiz jienv mangc jienv ninh gong zoux. Ninh lorz nyaanh daaih uix hmuangv doic. Ninh hiuv duqv ninh nyei gong nyei jauv. Mv baac yiem ninh mbuo biauv nyei gu'nyuoz nyei ziex nyungc naaic ninh auv ganh zoux nzengc, ninh mv hiuv. Mv baac zoux zoux se gorngv ninh oix bun suiv dorngx nor, ninh ganh gorngv, O, hitv deix tengx yie suiv dangh norm dorngx, norm ga'naaiv mingh yiem wuov oc. Mv baac naaic ninh ganh gorngv nyei waac, suiv mingh mbuo yaac buatc za'gengh mv yaauc yaac aax, weic zuqc ninh mv zeiz ninh nyei dorngx aqv. Liuz hitv deix ninh nyei auv nzuonx daaih nor, ninh auv gorngv, mv zeiz suiv mingh naaic, mbuo zuqc suiv mingh norm dorngx yaac za'gengh zien nyei. Maaih nzunc nor ninh mbuo oix suiv ninh mbuo nyei hnaangx-dieh cuotv ga'nyiec, cuotv ga'nyiec biauv-nqaang. Biauv-nqaang hepc nyei, yietv lorngx jienv norm dieh liuz nor, mv maaih dorngx yangh jauv aqv, mv maaih jauv-caaiv aqv. Don yaac taanx mingh haaix mv duqv, weic zuqc hnaangx-dieh naaic ninh benx ndiangx ndaauv nyei jangv nyei. Yuoqv yaac yuoqv, aav dangh maaih muiz-nyeic daaih, aav dangh maaih gaengh mbung daaih, aav dangh maaih mungz daaih, mungz maeng daaih. Nyanc deix hnaangx kouv gau, hanc mbiuqc mbiuqv nyei nyanc jienv mingh yaac zuqc aengx haeqv jienv gaeng mingh. Yuoqv yaac yuoqv. Mbuo ganh mangc mangc liuz, gengh zien horpc zuqc hietv norm dorngx lorqc, hietv loz-dorngx yaauc aqv. Mv baac mbuo aengx daaux dangh duqv mi'aqv, daaux daaih bun ninh zueih ndaauv hietv, mv dungx gong-gaangc hietv, zong-zaqc hietv nor horpc mi'aqv. Nzunc ninh auv gorngv, suiv bieqc biauv. Ninh gengh zorqv ga'naaiv suiv bieqc biauv mingh, mv nzunc kuh yiem mi'aqv ni. Ziex norm dorngx ninh gorngv suiv yaac mv zeiz. Maaih deix ninh oix zoux mv nyungc ninh gauh heuc gorngv, njang hnoi meih daaih tengx zoux dangh mv nyungc oc. Mv baac ninh nyei auv mv duqv gorngv nor, mbuo mv haih daaih aqv. Weic zuqc ninh auv buatc gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc ninh nqox maiv hiuv. Naaiv yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv doqc mbuo m'jangc dorn mienh oc. Mv baac yie gorngv taux m'sieqv dorn haih ceix jaa fai caeqv jaa, weic zuqc mbuo yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz naaic, mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei jauv naaic gauh camv. Nzox lui-houx ga'naaiv nzengc fai mv nzengc, lai-hnaangx maaih nyanc nyei fai mv maaih, fu'jueiv nyei lui-houx maaih mbu'ziex deix, haaix deix oix zuqc nzox, haaix deix oix zuqc daaih daaih naatv dangh bun ninh yuonh mingh. Mv hnoi qiemx zuqc zuqv mv yiemc, njang hnoi qiemx zuqc zuqv mv yiemc, dongh deix naaiv zoux auv nyei mienh oix zuqc hiuv nzengc. Jangc dorn ninh gunv nyei fai? Ninh mv gunv lorqc, ninh mv hiuv. Taux ziangh hoc ninh auv mbenc haaix nyungc lorngx jienv wuov dieh, ninh daaih njiec daaih nyanc wuov nyungc hnangv. Haaix donx nyanc haaix nyungc, weic zuqc ninh mbuo zuqc ei jienv ndie-sai nyei waac. Nyanc haaix nyungc caux simv haaix nyungc, ninh auv ganh zuqc mbenc. Nyanc jaux mbu'ziex norm jaux wuonh, zuqc nyanc leiz-maeng, nyanc duqv diqv dien orv, hnaangx naaic mv bun nyanc camv. Zuqc an jienv naaiv liuz nyanc ei jienv naaiv zoux jienv mingh. Naaiv se mbuo m'sieqv dorn zoux. Hnangv naaic se gorngv mbuo m'sieqv dorn mv zoux naaiv deix gong, mbuo guangc jienv nyungc-nyungc bun jangc dorn fai guangc jienv sueih binc gorqv-mienh biaaih gorqv-mienh nyei nor, meih hnamv mangc gaax norm biauv kuh yiem nyei fai? Haaix zanc lorz gong-mienh daaih, mbuo zuqc mbenc haaix nyungc gong bun mbuo nyei m'sieqv bou, mbuo zuqc zoux haaix nyungc weic tengx dangh norm dorngx zoux dangh wuov nyungc. Naaiv m'sieqv dorn oix zuqc guai yaac samx taux cuotv naaiv nyungc jauv, weic zuqc m'jangc mienh ninh mv haih tengx meih mangc naaiv deix jauv. Da'faanh meih zoux duqv sung nyei jiex mingh nor longx aqv. Da'faanh ndie-sai gorngv zuqc nyanc ndie yietc hnoi buo donx, nyanc hnaangx ndaangc fai nyanc ndie ndaangc, mv deix jauv yaac m'sieqv dorn mbuo gauh jienv yaac gauh hiuv duqv. M'jangc dorn daaih sueih mbuo hnangv deix nor mbenc ninh mbuo hnangv wuov nor, weic zuqc ninh mbuo mv haih muonc taux mv deix jauv. Ninh mbuo yaac mv maaih noic daaih zoux mv deix gong-bou muonc lorqc. Tengx deix baav naaic ninh mbuo maaih tengx nyei lorqc, mv baac gorngv taux dongh baeng gorng zoux wuov dauh, gengh ciev jienv zoux wuov dauh naaic oix zuqc m'sieqv dorn jienv jienv zoux. Weic naaiv Ging-Sou se daaih gorngv, haaix dauh lorz duqv auv se duqv longx nyei ga'naaiv yaac duqv Ziouv ceix fuqv. Mbuo mv zeiz gorngv doqc mv baac mbuo mangc oc, mbuo seix samx mangc. Mv gunv jiex daaih mbuo buatc nyei fai mv buatc, se gorngv mv buatc nor, dieh hnoi mbuo samx mangc. M'jangc dorn naaic ninh haih zoux gong lorz nyaanh, mv baac ninh maiv haih siou nyaanh. Ninh yaac mv hiuv duqv gorngv oix zuqc liouh jienv ceix ninh mbuo nyei hmuangv doic. Nzengc-nzengc camv lorz duqv mbu'ziex longc mbu'ziex. Lorz duqv mbu'ziex ninh dorh mingh caux jienv ninh nyei a'nziaauc doic lomh nzoih nyanc, lomh nzoih njien-youh a'hneiv. Se gorngv haaix dauh houh saeng mienh, ninh ganh yiem, ninh zoux gong duqv nyaanh camv nyei, mv baac ninh maiv nyaanh siou. Ninh yaac mv maaih haaix nyungc dongh benx ninh ganh nyei buonc. Mv baac se gorngv ninh yietv longc jienv auv, manc-manc ninh mbuo ziouc haih siou duqv nyaanh, haih maaih biauv, haih maaih cie, haih maaih nyungc baav dongh waac za'gengh benx zingx leiz nyei yaac benx horpc zuqc maaih nyei ga'naaiv. M'sieqv dorn se oix zuqc hnangv nor tengx mbuo hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv, hnamv taux mbuo qiemx longc nyei jauv. M'jangc dorn naaic nzengc-nzengc ninh mbuo hnyouv jangv, hnyouv longx, hnamv a'nziaauc doic, hnamv muoz-doic, maaih mbu'ziex ninh mbuo bun duqv nzengc nyei. Bun 100 ninh daaih longc 100, bun 1000 ninh daaih longc 1000. Mv baac mbuo m'sieqv dorn mienh ni, mbuo longc nyei mv baac mbuo mv haih longc duqv naaic njang nzengc nyei saah. Longc deix mv baac mbuo ndongc haaix yaac zuqc liouh diqv dienv nitv jienv sin. longc duqv njang haic nor mbuo za'gengh nzauh. Weic naaiv nor, se gorngv haaix dauh oix maaih jaa fai oix longx-longx nyei goux mangc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zuqc maaih mbuo nyei hmuangv doic, maaih mbuo ganh nyei auv. Yietv duqv auv daaih nor, Ziouv gorngv naaic se benx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Weic zuqc Ziouv zeix m'sieqv dorn daaih weic tengx yaac borng m'jangc dorn, yaac weic liuc leiz taux m'jangc dorn nyei yiem laamz nyei maengc ziex nyungc. Ziex dauh mienh haaix zanc yaac gorngv, mbuo liuc leiz m'jangc dorn naaic da'hnangv mbuo aav lamh deix hnangv mbuo liuc leiz fu'jueiv nor. Fu'jueiv naaic mbuo gorngv duqv, mbuo njaaux duqv, mv baac m'jangc dorn naaic mbuo njaaux mv duqv. Mv baac mbuo zuqc maaih za'eix gorngv daaih, bun ninh mv zuqc nyaiv, bun ninh mv zuqc baaic hmien, bun ninh haiz haaix jangx ninh benx yietc dauh jun-zeiv mienh nor, ninh zuqc a'hneiv nyei zoux. Mv baac yiem mbuo zoux auv wuov dauh mienh oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, zoux bun ninh haiz haaix jangx ninh maiv zuqc gamh nziex, ninh ziouc muangx mbuo nyei waac. Hnangv naaic se gorngv haaix dauh duqv auv longx, se benx duqv Ziouv ceix fuqv nyei mienh. Ziouv yaac oix bun ninh mbuo nyei hmuangv doic benx yietc norm dang, benx yietc ndunh nzauv, benx yietc liuz nzaangc, dongh wuov mienh mangc liuz zieqv duqv. Ziex nyungc mbuo m'sieqv dorn mienh zoux, mv baac mbuo mv dungx zoux haaix jangx zoux jiex ndaangc mbuo nyei gong. Mbuo ndongc haaix zoux mv baac mbuo mv haih caangv jiex ndaangc. Mbuo zoux mv baac mbuo oix zuqc taaih yaac hiuv duqv gorngv Ziouv bun m'jangc dorn, bun ninh zoux bieiv. Ziouv bun ninh zoux mbuo nyei biauv-ziouv. Mbuo mv zeiz benx nouh, mv baac mbuo yaac mv zeiz zoux ziouv. Lomh nzoih juangc jienv goux mangc hmuangv doic. Mv baac dongh waac gauh samx duqv muonc, gauh mangc duqv cuotv wuov dauh se m'sieqv dorn wuov dauh. Ninh mbuo gorngv taux ndo waac, m'sieqv dorn naaic mbuo faix nyei, 48 hnyangx, hnamv nziouv wuov dauh nor ninh hnamv aqv. Yie nqa'haav hingv yie oix dorng jaa, yie maaih mbu'ziex dauh gu'nguaaz, yie maaih mbu'ziex dauh dorn, mbu'ziex dauh sieqv. Nyei biauv yie oix hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor fioux, oix bun fu'jueiv zuqv lui-houx hnangv haaix nor, mbuo funx ziangx nzengc. M'jangc dorn ni, m'jangc dorn kungx hnamv, ih hnoi yie oix mingh tiux, ih hnoi yie oix mingh nziaauc, ih hnoi yie oix nyanc mv nyungc, ih hnoi yie oix mingh lorz yie wuov dauh nziaauc doic. Ih zanc ninh mbuo aengx maaih jiuv oix nziaauc ga'naaiv. Zinh ndaangc nor jiuv se mbuo mingh caux doic jiuv, mingh tiux naaiv tiux wuov. Ih jaax hnoi fu'jueiv mv zeiz mingh tiux, ninh mbuo yiem biauv dingc nyei, ninh mbuo jiuv ninh mbuo ga'naaiv, mbuo gorngv game fai 遊戲. Yiem biauv m'jangc dorn kungx mangc jienv oix jiuv taux hingh, saaix taux duqv, saaix taux hingh. M'sieqv dorn ni, m'sieqv dorn hnamv jienv, yie oix zorng nzueic nyei, yie hnangv nor zoux mba'biei, liuz yie oix bun norm dorngx sung nyei, bun norm dorngx nzengc nyei. Naaiv mbuo hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Weic naaiv, ziex nzunc mbuo buatc m'jangc dorn naaic ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo hnamv nyei jauv naaic ganh nyungc. Ninh mbuo hnamv nyei jauv naaic benx fu'jueiv hnamv nyei jauv. Mbuo m'sieqv dorn naaic 10 lengh hnyangx naaic mbuo hnamv taux waac domh mienh nyei jauv, domh mienh nyei gong, domh mienh nyei sic. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh oix benx, mv baac ninh ganh hnangv nor. Hnangv maaih deix mbuo buatc janx jiuv a'nziaauc yaac zeiz, gorngv yaac zeiz orqc. M'sieqv dorn hnamv yietc baeqv yietc cin nyungc, m'jangc dorn nanv jienv gorngv waac nyei ga'naaiv, zatv ninh mbuo nyei ga'naaiv hnangv. Jiuv gau zungv la'kuqv mv nyanc hnaangx, la'kuqv mv bueix njormh. Mv baac m'sieqv dorn wuov dauh hnangv deix nor, ninh mv maaih hnyouv hnangv nor zueiz jienv ziangh hnoi ziangh muonz nyei naaic nyienz. Ninh nzauh gong, nzauh hmuangv doic, nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv, nzauh taux ziex nyungc dongh wuov mbuo mangc buatc nyei. Weic naaiv nor, se gorngv mbuo m'sieqv dorn mv faix fim, mbuo ziouc haih benx waac la'ngopv nyei mienh, yaac haih benx ndau waac hemx m'jangc dorn nyei mienh. Weic zuqc maaih ziex nyungc da'faanh mbuo oix hemx nor, mbuo maaih waac maaih jauv hemx camv gauh lorqc. Mv baac naaiv mv zeiz tengx bun mbuo haih longx daaih. Naaiv mv zeiz ceix hmuangv doic nyei za'eix. Mbuo zuqc simv liuz mbuo ganh muangx Ziouv nyei waac, mbuo ganh zungv benx yietc norm dang ziux njang nyei bun naaic biauv nyei mienh mangc duqv buatc. Mbuo nyei m'jangc dorn qiemx zuqc maaih mienh goux mangc ninh. Hnangv zinh ndaangc yie haaix zanc gorngv oc, m'jangc dorn naaic cuotv seix daaih maaih gux maaih aa maa goux mangc, tengx lorz nyanc lorz hopv, tengx lorz lui-houx bun ninh zuqv, tengx ninh nzaaux sin. Taux ninh hlo daaih ninh maaih dorc doic fai maaih ganh dauh m'sieqv dorn goux ninh. Diex hnoi yietv dorng jaa daaih, auv oix zuqc zoux mv deix gong goux mangc ninh. Mv baac mbuo m'sieqv dorn ni faix nyei mbuo daaih zuqc zoux gong nzengc nyei saah. Haaix nyungc mbuo zoux duqv nyei mbuo zuqc zoux. Biauv nyei gong mbuo yaac zuqc zoux. Ndeic nyei gong mbuo yaac zuqc zoux. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc zoux. Ih jaax hnoi nyei mienh mv zoux liangx zoux ndeic, mbuo mingh zoux janx nyei gong. Mbuo njiec mungv doqc sou, liuz mbuo zoux janx nyei gong. Mingh zoux gong nyei ziouc mingh mi'aqv, nzuonx taux biauv, mbuo dangh haih mangc aqv, mangc mv jiex weic zuqc ga'naaiv ndui-ndui nzorng-nzorng mbuo hnangv daaih mangc duqv jiex mueic, njien-youh nyei buoz njormv, mbuo mv haih zoux. Maaih dauh baav m'sieqv dorn mbuo haiz haaix jangx, ninh mbuo ba'laqc hnangv nor haic, yietc nyuoqc mv zoux. Mbuo mv baac zuqc hnangv ninh nor baengh jienv, mbuo yaac bueix aqv, mbuo yaac mv liuc leiz mv zoux aqv. Meih haih yiem duqv nyei fai? Meih jiex duqv eix mingh nyei fai? Meih mangc duqv jiex mueic nyei fai? Nzengc-nzengc mbuo mv haih zeiz nyei saah. Hnangv naaic maaih dauh mv zoux nor, maaih dauh oix zuqc jienv jienv zoux. Liuz mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv ninh mbuo haih zoux lorqc. Ninh mbuo oix sung nyei mv baac ninh mv haih zoux. Nzunc baav ninh mbuo zungv mv benx haaix nyungc mbuo ganh benx naaiv. Hnangv lungh muonz zanc, beiv hnangv mbuo mingh haaix ndau nzuonx da'hmuangx aqv, wuov biauv nyei nzormc yiem mv gaengh duqv nzaaux. Mbuo oix nzaaux, ninh mbuo za'gengh mv zuqc nzaaux, bueix ndaangc njang hnoi daaih maanc nzaaux. Mbuo ganh diev mv duqv. Mangc jienv gong nzorng-nzorng nyei, mangc jienv ga'naaiv nzorng-nzorng nyei, buangv nzengc ndui-ndui nyei, heuc mbuo bueix njormh naaic, mbuo mv maaih hnyouv bueix njormh lorqc. Mbuo daaih oix zoux, ninh mbuo zungv benx haaix nyungc, forqv ninh mbuo yiem duqv nyei, mbuo ganh yiem mv duqv. Naaiv se Ziouv zeix mbuo m'jangc sieqv mv fih hnangv. Weic naaiv nor mbuo mv haih gorngv, laaix ninh hnangv naaiv, laaix ninh hnangv wuov, liuz dangh mbuo dorh mv deix jauv daaih bun mbuo maaih dorngx fin-saeng. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo ziangh daaih mv fih hnangv. Weic naaiv Ziouv cingx daaih bun mbuo juangc jienv dorngx yiem. Liuz mbuo oix zoux ninh nyei ningv fai, fai mbuo oix benx ndie-laengc, hoic bun ninh mbungv latv, bun ninh duqv mbuo daaih caux ninh yiem, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh maengc longx, Ziouv ceix fuqv bun ninh fai, bun ninh haiz hnamv nzuonx haaix jangx ninh zuqc zioux nor fai. Mbuo longx-longx nyei zoux mienh oix weic zuqc m'sieqv dorn banh zeic camv, banh zeic hlo. Mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc dongh waac zinh ndaangc mbuo zungv hnamv cuotv, mbuo zungv hiuv gorngv mbuo haih zoux. Mienh yaac mangc cuotv gorngv mbuo haih zoux. Mv baac laaix mbuo zoux jienv auv, maaih jienv fu'jueiv, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei biauv mbuo zuqc liuc leiz. Hnangv naaic mbuo hoqc nyei jauv naaic cingx daaih bun mbuo hlo jienv mingh, liuz henv jienv mingh, gunv zoux gunv guai, gunv zoux yaac gunv haih wuov nyungc orqc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx meih, tengx mbuo yietc zungv, dongh mbuo duqv muangx haic nyei mienh, bun mbuo manc-manc hnamv, manc-manc corngh. Maaih haaix nyungc mbuo haih goiv duqv mbuo ganh, mbuo goiv. Maaih haaix nyungc mbuo zoux duqv nyei, mbuo gunv zoux. Weic zuqc mbuo mv haih yietc liuz duqv zoux. Ziouv bun mbuo juangc jienv dorngx yiem naaiv benx nyungc Ziouv nyei en. Mbuo zuqc caangv zoux, weic zuqc zingh nyeic zuov jienv mbuo nyei orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic korv-fiqv haic ziangh hoc yaac nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.